Bo tin. Boris, oyente televidente, felis djasabra, bon bini na Beku, bo programa di historia, di cultura, tambe di naturalesa, di tur djasabra mainta. Mi hendenan den Zuid ei mor bon dia, y Boneiru completo, mi ta para na cada bario manera custumber, paso hendenan ta reclama cu mi ta menta nan nomber. Dios, mi ta bula mesora, nos ta bula frontera, bay pafo e Boneiru. Esnan ku ta einan tur bia pa skucha nos i mira nos, felis mainta. Nos ta aki na mainta manera tur djasabra mainta. Boris huntu ku nos. Mòru Boris konta, Mi ta kontentu ku ayera mi por a haña Don Feliciano Piloto na telefon pa mi a kombersá kuné pa mi sa kon su salú ta. I un felis mainta pa bo Feliciano. Mi ta spera ku awe mainta ki bo lanta mihó. Anto ku pronto nos ta topa bo aki dennan tambe. Bo ta bin bek aki banda nan pa nos mira bo mes. Chon, mor bon dia. Bon dia Buis, bon dia nos oyentenan di rond mundu. Manera mi sa bisa tur djasabad, djasabad ta bira interesante. Asina nos habri e studio aki ku nos ta trese nos pensamentunan, nos komentarionan i nos ta haña bek. Ta bira un dia hopi interesante bo trobe ku tur e aktividatnan ku tin. Di mi parti tambe un un felis dia pa Feliciano. Mi ta kere un dje dianan aki tambe nos lo tin ku evit'é komo invitado bin sinta serka nos aki. So tambe tin sa tin hopi kos di konta. Si, si. Si Feliciano, manera mi ta kere mayoria oyente o televidente lo sa ku E su salud no ta masha bon, e tabata na hospital un ratu, algun dia. Ayera mi a intenta den siman pasa un par di bia pa hasi kontakto ku ne, sin por a keda kla. Luga mi ta bel aki e numero ku mi tin ta e numero na studio aki. Anto nuenen ta lanta e telefòn pasobra mi ta bel nuenen ta kite nan. Ayera mi a disidi di buska tur otro numero ku mi tin di Feliciano, mi a bel mi a yena liña. Anto e ora e di ku mi ku bèrdat e ta na kas, el a yega kas. Anto ku ya el a pasa un siman mi kier sa den hospital, el a haña tratamentu, e wowo, enfin, pero nos ta spera ku tur kos a sigui bon kuné. Awe mainta nos tin un invitado huntu ku nos den studio, mi ta yama e hòmber ki invitado pero eigenlijk e no ta invitá, te por invitá nos pasobra ta Boenton. Boenton doño di Beku ta aki huntu ku nos. Boy, bon dia, kon ta? Nos ta doño Beku. Nos ta doño Beku. Si, nos ta kontentu ku bo ta den e programa awe pasobra aña sera, nos ta keda sera aña ku bo pa nos a repasá aña 2023, pa nos a kombersá, pero mi a komprendé ku bo no ta na Boneiru den fin aña ni. Bo tin rason, mi ta tei. No, mi ta tei bèrdat, un par di dia. Sí. Anto e intencion ta ta pa nos a habri tambe, ma no e hende tambe cu a duermi cu e homber ke gaña mi por bisa pasobra el a bisa ke ta bermi cu ta Yonchi Dortolina. Mi cu ne homber ta papia pasobra mi a bisa Yonchi nos tin sera aña ke bari. Sí, sí, e ta cla ainda, pero mi ta bel bo, e homber a bel mi, bari a pasa tur cos, pasa aña caba aña cuminsa mi mira Yonchi. Boy si ta ayi, boy, con tempo ta? Bon, trankilo, trankilo. Un kos yo no tende ke ami ta kleur blende ku boso sa tòg pero ami sa boso kabei ta manera pretu. Ta pretu ta pretu ta mester ta. Da no se. Pero abo tin yu. No mi ta Ni pretu ni blanku. No mi ta kita tur pero ta pinta bo ta pinta boso ta pinta na bo sea honesto ku e komunidat aki. Pero pero. No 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 por laga mi punta tambe doy beko tòg. Si si si. Laga mi mag punta tòg. E bus a pinta bo ta pinta bo kabeinan? Ami ta pinta mi kabeinan. Anto. Oh, pero na kumsa sali i bobo bo sa pinta. Sali e verf ta kita, e kolor ta sali. Pero bo sa ta dor ku ku. Bo por keda yong? Tambe un tiki tambe pasobra komo bo e 21 hende Un biaha bisa mi, Bo bo sa un hòmber por hasi tur kos, no? Pero si su kabei no ta blanku e ta parse un hòmber bieu. Mi di kuné, Oke, danki señora. El a bisa mi ku mi ta parse un hòmber bieu pasobra mi kabei no e disidi laga kabeinan keda manera nan ku lo ta. Ochon, abo. Ami tin hende spesífikamente ku ta tene mi asina. Ta mi kasá. Sa bo dal un pintá. Sí. Si e dia ke bisa mi bo sa mi ta gusta bo bo kabeinan tur blanku, nan lo tin ku bira blanku no. Ta komprende? Anto e posibilidat e nos tin. Ke men dice ke Pero permití mi tambe hasi un pregunta, pasobra mi ke men ora bo ta hasi remarke, ora bo ta hasi remarke esei mi mi ta hasi remarke. No, mi no problema, mi ta abri mi kabei ta ta mitá limpio, mi ta mi ta feita tur pa e keda igual. Pero bo a bisa mi un kos nos ta drenta ei, bo mester laga e kos para manera e ta, asina lo bisa, bo a bisa mi, pero bo menta hasi e. No, un si pela tòg. No, bo a bisa mi ku bo mester laga e kabei na manera nan ta, antes di bo. Bo mester tambe bo mester laga nan manera nan ta. Bo mester laga nan manera nan ta. Pela pela pela. Kita tur tira afó pero ta bo mester bisa mi un frontje aki un frontje un frontje. No no no. Mi dice ki bo mester hasi loke bo ta bisa. Di mas loke bo ta kere. Mi ta laga nan crece un biaha bo ta mira. Si. Lo ta great. Lo ta great ku bo tin asina. Pero si nan ta e cos. Ya una ka bai den defensa mi por yuda ku puntra mi puntra no bai den defensa. Echt nos cultura no ku mi bo ta bisa un cos otro nan ta ku pa defende no bo ta bo ta bisa un cos bo ta defende hombre. Si laga nos ban pa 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 algo serio awor ku manera. Nos ei ta loke nan papia ta serio si. Nos a nos nos ta papia di hendenan ku ta celebra y otronan ku ta Den tristesa nos tin dos persona ku nos a kondoler nan famianan kaba riba media anto nos ta mantene awe den beku ku ta famianan di Eddy Melan nos amigo Eddy Melan ku a bai laga nos anto ya nos tur sa ku Nos a bin pa bai, pero ki ora ku bo tene ku un hende konosí di bo a bai, e ta e ta duel masha masha tantu. Dus forsa na Eddie su famianan. Anto e otro persona ta Shoma Carolina, un persona ku ami a konosé hopi hopi djaserka pa hopi aña. E tabata ta mi hefe na duana. Anto m'a tende ku tambe a bai sosegá. Shuma despues di un un periodo largu ku el a biba na Boneiru, e e ta bandoná Boneiru pasobra m'a komprendé for di e partisipashon ku Soma su entiero ta bai tuma lugá na Kòrsou. Shuma a stima Boneiru ku henter su kurason na na ofisina, na trabou. Ora ke sa papia ta kos bon so sho mas sa papia di Boneiru. Anto dia ku Union di Penshonado a kumpli 25 aña, nan a pidi mi na Kòrsou pa mi trese Shomá Kòrsou pasobra Shomá tambe tabata un di e kofundadornan. E ta un di esnan ku tateinan dia ku nan a lanta Union di Penshonado na Kòrsou, upa. Anto Shomá ku mi a bai Kòrsou. Den WTC, aya nan durante di e programa ora nan a menshoná nòmber di e hendenan ku ta tei na kuna di e organisashon pa nan subi riba esenario, Shomá a subi i ora el a baha ke el a bin bèk bin sinta na mesa serka mi, kantidat di hende ta bin kumind'é pa sobra nan ta asina tantu aña sin mir'é. A bin dos persona nan a yega nan a bisa Shomá. Ta dikon bo a bai e lugá i bo a keda? Tur hende ku a bai a bin bèk, dikon bo a keda, shuma? Hende ta trata bo bon riba e lugá i shuma, shuma, si, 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 nan ta trata mi masha, masha bon. Nos a kaba e papia, nan a drei, nan di ku mi, No gosa ki boso trata e hòmber aki bon, boso si boso no trat'é bon, nos ta bin un sòldá bin bati boso na Boneiru. Nan di, si, si. Ora nan a kita bai, mi di, shuma, ta ken persona ta? Shuma di, bo sa, mi sa boso, mi sa ken nan ta. Pero ta hendenan ku a traha huntu kuné durante tantu aña, di tantu aña ku Shema ta tin na Bonaire ke di hopi hende ei ta kòrda nan mes, el a lubidá nan. Dus un deskanso, kondolensia na na Edi, na Ramiro, na Bertje i na tur famianan na na di di Shema. Nos ta mand'é aki nan na Beku, pero tambe di parti di mi famia. Mi ke kondoleer nan i ku duna nan forsa. Dios duna nan forsa i konsuelo pa nan pasa den e tempu aki pasobra ku aki nan ora nos a invitá Edy ku nos a kombersá un tiki tambe di Shomá den studio aki kon ora ku nan a yega Boneiru kon e ta mucha mucha hoben i aki nan el a pèrdè su mama despues awe el a pèrdè su tata. Dus un historia ku ta masha largu ku nos por papia hopi di shoma pero mi ke laga boy tambe papia kon e konosé shoma Carolina na Boneiru. Mi konosé shoma mas tantu den sektor kultural. Shoma pa añanan tabata presidente di CCB, Sentro Kultural Boneiru. Anto den e sector ei mi conoce hopi bon, pero tambe den su trabou, ami como prensa, e como hefe di duana. Mi ta tin un entrevista cune tambe, dia ta tin 75 aña di edad, dia nan ke ta pasando tambe na Bonaire dot TV. Caminda el a papia tocante su bida, su infancia, e ta di e bario Santa Maria na Kòrsou di un parti di e bario ku nan ta yama Kalabarí. Aiden el a nase i krese. Su tata tabata karpinté, hefe di karpinté den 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 isla. I el a lanta den un famia un famia di middenstander manera nan ta bisa, di klase medio. El a bai skol na Santa Maria, el a bai tambe na na skol di Wishi tambe segun mi anto ku Punda. El a konta basta kos di su bida kon el a drenta tambe duana pero segun el a traha un otro kaminda despues el a bira duana kon el a yega Boneiru. E entrevista e mantene ku ne na su kunuku. E ta tin un kunuku prome ta krie porko wani kaminda di bai Seru Largu, kunuku di Paito Everts. E ta kere e ta hür òf e ta tin deal ku Paito anto e ta hür e kunuku ei pa kria porko. Pero dia mi a entrevist'é e ta tin un kunuku pariba di Nikiboko. Ei banda e ta tin un kunuku e ta kria su galiñanan. Nos hasi entrevista den un ambiente úniko yen galiña. Porco asina mi a prepasá e ora di su bida na Boneiru e ta hopi aktivo for di Kòrsou kaba e ta aktivo den scouting el a konta ku el a drenta den un grupo na un grupo di jongwacht el a drenta promé na Punda anto nan a mira su interes grandi pa scouting. E ora ei pastor di Santa Maria a pidié pa lanta un grupo asina aki tambe den Santa Maria. Anto e ta splika ku ya kaba ku edat di mucha eikel, diesshete, diesocho aña, i e ta lider di e grupo ei. Ora el a bin Boneiru tambe el a bira kinan komisario. Di e scouting antiano. Anto el a konta kon el a yega einan ta ya un sierto momento ta tin problema den scouting na Boneiru. Carlos Nicolaas ku ta ou baas a hala tras na sierto momento anto einan Shoma a drenta i bira por bisa e lider general di scouting. Scouting Antiano di e gruponan di katoliko, kaminda ta tin Katolike Verkenners ke ku e gruponan einan el a el a el a move hopi, el a konta di esei tambe ku ta algu ku ta gusta masha hopi mes, e ta kere den scouting i komo duanero el a el a konta hopi kos. Un loke mi no ta lubida nunka mas si bo ta mira e bèk den e programa ku ta pasando ta mi a puntra e kon e ta mira e asuntu di droga. Anto el a bisa un kos ku e tempu ei despues a publik'é den kurant ku a lanta basta basta stòf pasobra mi a puntra e si kon e ta mira e ta bisa si e ta kere ku nan mester a legalisá droga tempu marihuana tabata mas despues a bin kokaina dikon pasobra e ta bisa ta dor ku e ta prohibí dor ku e ta ilegal anto e riba ta hasié interesante pa e trafikantenan. Anto mi a bis'é tambe dikon Shomá no a bis'é tempu ku Shomá tabata hefe di duana. Lógikamente e no por a bis'é, pero despues el a bin realisá e kos ei, legalisá droga. Laga e drenta, laga e subi merkado. Anto e ora ta bira interesante mas, bo ta ta rondoná mas pa kriminalidat. Bo wak manera? Esei ta un kos ku a kapta basta atenshon e tempu ei ora ku Shoma a bis'é, anto ku el a sali publiká den korant. Mi sa bo ta kòrda e tempu ei. Esei mi ta kòrda di Shoma den CCB, el a hunga un ròl hopi importante. Den den mi kaso mi por bisa esei den aktivá bida teatral di Boneiru aña shete ocho shete nuebe el a sòru pa Eligio Melfor a bin Boneiru un temporada pa a revivá bida teatral nan a organisá un un tayer. No, el a organisá e komedia den Pertá. El a bin dirigí aki na Boneiru ku artistanan lokal. Mi mes ta un di e aktornan den e grupo ei. Anto ta for di e grupo ei, for di e inisiativa ei di Shomá a lanta grupo teatral boneriano ku a bira hopi konosí, ku a presentá masha hopi obra teatral, ku a bai festivalnan na Aruba, Festival Internashonal di Drama. El a duna einan un aporte hopi grandi den e parti di bida teatral di Boneiru. El a sòru tambe den e tempi pa trese for di Kòrsou diferente konosido hende di teatro manera Laura Quast a bini for di Colombia, el a trese Teobaldo Guillen. Asina ei, el a hunga, el a pone hopi atenshon na e parti di teatro na sierto momento. I mi mester atmití tambe nos ta papia ora i ku mi ta tin hopi bia kritiká riba Shoma òf riba Shoma riba CCB i e ta presidente di CCB e ta muestra ku nunka e ta rabia no e ta e ta keda masha diplomátiko ta rabia ku hende ta kuminda bo no yega anto loke semper mi a kòrda di Shoma ta su si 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 ora bo bis'é bai si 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 o no. Bo mes bo mes a bis'é ora. Esei mi ta kòrda hopi mas, hopi mas kos di Shomar. Shomar ta den hustisia tambe, e ta fiskal, no? Suplente? Substituto. E ta remplasante di fiskal permanente tempu na Boneiru. E tabata un di nan ku a hasi trabou hopi tempu. Sí. De Shon, abo ta konosé Shon Carolina? Daarnet mi ta bisa nos a kaba yega Boneiru, anto ta segun mi ta riba Nikiboki Norte su Kas ta su kas ta. Anto nos tabata buska un manera pa sigurá nos kas na Boneiru aki, e kompania Ennia, entonces ke dje nos a atendé esei. Esei ta e úniko eksperensia mi tin kuné. E tabata un hende ku ya Norma mi kasá tabata tin mas kontakto kuné pa asuntu di aseguro i e komentarionan mi ta tende serka Norma ku ta un hende hopi tratabel, un hende hopi kon ta bisa amistoso no bo papia kuné. Ta ya mi ta duel mi ku a bai asina pero ya e edat a yega dje leu ei ku bo por verwagt otro kos pero djaki mi ta expresa mi profundo kondolensia na henter e famia bo a komende ta su yunan tabata tin un grupo di baile. Kayela. Ta tin dos grupo den, ta tin Kibracha di Rincon ku ta esei mas un tiki mas grandi, anto grupo Cayena ku Mona tabata e grupo mas di por bisa di mucha no. Exactamente. Nan ta, no bisa nan ta competidor pero nan tabata e dos gruponan nan ta toka ku Cariñoso segun mi no na hotelnan. Despues Despues nan ta toca Tipico Boneriano tambe ta Tambe toca pa nan. Ok. Anto a resulta cu Pali Wiri tambe toca pa nan. Anto suerte cu nos ta tin cu Pali Wiri a biaha cu nan na un ocasion pa Aruba. Pa bay presenta na Aruba. Anto mi a recorda Edy ora e ta cerca nos den studio akinan cu con nos a bay Aruba y e grupo a presenta masha masha bunita. Nos a primintí otro ku otro aña nos ta bai bèk. Ya e siguiente aña nan no a bai pero Valley Willy sí a bai Aruba. Awor Shoma mes tabata un hende ku ta gusta asuntu di komedia bòi. Abo a menshoná awor ei ku e lokenan ke la hasi bo mes tabata tabata un di esnan ku ta presentá tambe. Sí sí. Dikon dikon e kos ei a kaba? Dikon el a kaba? Bon pregunta. Dikon el a kaba? El a kaba. El a kaba. Ke men niun hende manda invitashon mas so ta interesá pa pone ku e tene na buena bida. No, no, nos ami ku Rudy. No, kese nos a puro hopi bia. Rudy tambe nos a yam'é bon dia pasobra amo tambe opera wowo el e tende na el a tende mi bisa ku mi ta Puntra pa Feliciano su su wowo mi puntra pa esun dje pero Rudy mor bon dia mi ta spera ku wowo tambe ta sigui bon si anto nos ta papiando ku ku boy akinan ku ku boso ta tin e grupo di comedia pero su boso laga e muri dikon. Nos a laga e muri nos a sigui hopi aña no ta ei mas pero nos a sigui no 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 e ta ei e ta ei riba papel. Nos a bai, nos yama e grupo teatral Boneriano, el a surgi for di e inisiativa di tempo di CCB. Rudy mes tambe ta den CCB. Sí. Pa a ya pa ribibá nos a hasié, nos a hasié hopi bon biaha. Nos despues di den partá nos a bai Aruba ku diferente obra, nos a gana premio tambe den festival internashonal, imaginá bo, di drama na Aruba. Despues nos a sigui purba, mi ta kere na kuminsamentu di e siglo ki ainda nos a purba bin ku algun obra. E ultimo tabata Den partá mes. Esun ku nos a e tempu ya nos a hunga ku un elenko kompletamente nobo den Twin Cinema. Einan nos a present'é. Pasobra esei ta un di e puntonan, un di e faktornan ku semper a hunga un ròl den sentido ku no tin fasilidat pa presentá obra teatral, pero nos ta kreativo. Nos bai ser ke doñonan di sinema, anto nos a presentá tòg den pertá e tempu ei, ku ta algu inovativo. Ami ku un di mi a sinta bai, mi a sinta pensa, mi di no, tin un stage bou ku Un ta tin kleedkamer, kleedkamer tabata pafó den kura di MCB. Ei nan a pone un stand, bo por a yega kamba bai ta drenta di e porta djatras, ke mi hopi kreativo. Ami ta kere ku e fasilidat ta importante, pero bo mester ta kreativo. Wak bo no por mantené un Un teatro manera na Kòrsou mes bo mira kiko pasa ku Sentro por Arte. Bo no por manda Aruba ta masha problemanan tin pa mantené Kas di Kultura. Luna Blou tabata pasando den yen di den yen di problema pa pa mantenshon pasobra bo por tene habrí operashonal henter aña. Como ta bay ya ta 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 pa ta pa binti aña. Periodicamente nan nos por a organise no bo sa por ta dos bes pa aña tres bes pa aña. Si pero no ta presente. No pero creatividad bo mes ta bisa creatividad. No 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 pero awor nan nan yuda mi con creatividad. Awor aki bo tin Jong Bonaire. Ahí den ta e lugar. Bo tin e aula di SGP ku ta otro otro lugar pero kada wak bo mester wak bo ta pasa ku un broma di for res ainda bo bo mester komprende kon e problemanan ei chon a apunta den e ko. Pero sinema tabata será. Broma por pasa kon duro ke eyfo. Amo a papia un bia ku e doño aktual di Empire Cinema pero e no ta asina habrí, reseptivo, pasobra nan tin un sala tambe hopi bon. Einan sa boso konosé, e no tin kleedkamer pero bo por improvisá manera nos hasi na na Twin Cinema. Pero e ta asina habrí, reseptivo pa pa esaki. Pa otro kos sí, pasobra aña pasá fo'i Cuba mes a presentá un dokumental einan di karnaval riba den nan sistema. Den pafó sí pa e kosnan ei ta abrí pero pa ya pa teatro ta ta otro mi ta komprendé tambe pasobra esei no ta su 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 meta su meta ta pa presentá pelíkula ami ta kere den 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 fasilidatnan chikitu. Mi ta kòrda un ku John Leerdam un biaha pa bai, mi ta na Amsterdam, anto el a duna mi un tour na tur e teaternan ku tin. Anto mi ta lubidá nunka mas ku ta tin un ku yama Engelenbak. Engelenbak ta un sala, ta manera tu en sinema, un 120, 150 hende bo por akomodá eiden. E bentaha ta ku e ora ei bo por presentá mas biaha. Den pertá, por ehèmpel, nos a present'é si komo e ta nuebe bia. Nuebe bia ta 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 hopi. No, la tuma lugá. Den den sinema. Pasobra e ora bo tin e bentaha ku bo ta kua komo grupo ta hopi laf pa bo presentá un bia, dos bia, anto kla. Si bo tin un sala grandi, por ehèmpel treshen hende, anto bo tin ke pero ku bo tin salanan chikí. Bo ta presentá mas bia, bo ta desaroyá. Anto e, pero na Boneiru ke bia e nan a pensa, nan ta pensa muchu grandi. Pues nos a proba ku sinema tabata por, dikon no a pone sèn disponibel pa bin ku un fasilidat asina? Ku 120, 150 hende tabata ke ta presentá bai dies funshon, 20 funshon. Anto bo por mantené mas fásil paso. Espasio ta limitá. Pero nan no hasié, m'a proponé hopi hopi bia den korant mi ta skirbi riba e kos ei, pasobra ta un de konan ku mi konosé. Sa kon e ta, mi mes a aktua, dirigí, skirbi, adaptá hopi obra teatral. Mi tin. Bo tin eksperensia. Sí, ami ku ami ku ami ku Rudy aki por nos por Papia riba e kos ei, si. Pero awo boso keda den Antia so o boso sali fo'i Antia tambe? No, nos a pas, no, nos a keda den Antia so, nos a bai Aruba. Nos a bai Aruba, nos a bai Kòrsou tambe despues. Sorry, sorry. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia, felis djasabra. Felis djasabra pa bo. Un djasabra un tiki bon abi. Papiando di teatro pa e tipo di obranan ei. Aki nan nos tabata tin un bon teatro, ayi nan bo ta sinta ñue no ta stroboso, Teatro Carib. Esaki tabata tin un bon teatro. Ok, bon bon. Si, esaki ta un bon teatro, pero un ta, un ta tur teatro. Si, esaki ta teatro di cine nan ta. Ta bon pa bisa cu ta, ta tabo, ta nos a creativo, manera grupo Thalia. Grupo Burundanga a presentá na Teatro Oranje, por ehèmpel. Ta asina Richard van Eyt a bini, el a keda tambe na e nòmber di Burundanga. Nan no ta un, wak, bo mester konosé mundu aki pa bo sa kimi ki men ku na tin un sentro pro arte, un luna blou ta tin bikos tambe ta den direkshon ei. Anto un na Aruba. Kas di Kultura ku ta kai bou di maneho di CCC. Eseinan ta teater. Teater pa obra teatral, Carib, Teatro Oranje, Jong Bonaire, Aula di SGB, kos ei no ta teatro pa obra teatral. Bo tin ku un improvisá hopi, bo ta bo tin ku adaptá bo mes na mil i un kos pa bo por tin lus por ehèmpel pa bo pa bo Pa bo focus riba e na riba escenario. Manera nos a really cuminsa basta di e con aki, pasobra nos a pasa nos a atende cu tur e y nos a bay nos a bay pafo di Antia nos a bay Aruba den festival internacional di teatro mi ta kere nos a bay sigur un cuater biaha asina aki. Anto na un ocasion nos a gana e premio di mijo segundo actriz cu ta Betty Francis. Den un obra ku nos a presentá. Mi mes tambe a hunga den e obra ei. Mi pa bo yega bo tin e mihó aktris, e hoofdrol, pero mihó segundo aktris di henter e festival kaminda a partisipá paisnan di rònt mundu. Nos a Trinidad, Venezuela, Colombia, nos a gana, nos a gana. Ta mustra tòg ku nos ta tin un nivel teatral aki na Boneiru hopi hopi haltu. Ami no a siña nunka den e ramo aki di eksperensha. Mi a siña Rudy si, Rudy si ta nos siña kurso, nos a bai workshops si na diferente okashon, pero nos a ami a siña mirando otro obranan. Eligio Melfor tabata un modelo pa mi, un bon amigu tambe ku a fayesé aña pasá. Asina Miami den e e mundo teatral skirbi, no asina tanto pero adapta of skirbi adapta obranan existente. Y centro a bay Luna Blou tambe, grupo teatral a e tempo ey mi ta corda cu Harold Vasseur tabata un di e actornan anto nos a bay Corsou cu un obra. Teatral. Nos a bai, nos a bai internacional, pero nos a bai toch, bon, Aruba ta internacional, no, internacional e ta parti di nos. Nos a yega un Hulanda o Merca? No, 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 nos no bai dje, nos no bai leu, no, nos no bai dje leu ei. Rudy tabata para hopi riba nivel, Rudy ta hopi bon. Por e dia boso invit'é, por tanto bin kuné. E ta un hòmber di nivel. Ami ta tin hòmber di pone nan hari riba riba stage. Esei ta mi mi ta mas tantu e e teatro popular. Anto Rudy ta ami ku Marco Marchena nan aki nos ta tin e e nan ku ta pensa den e direkshon ei. Rudy ta pensa mas den e parti mas mas nivel mas altu di teater. Sí. Marco Marchena, nos amigu Dudui, ta ta tambe ta na kaminda pa bin den be ku un di dianan aki. Mi ta kere nos tin ku invit'é pa nos bay kombersá. Por ta nos lo bay amplia riba e parti ku bo menshoná. Bo a menshoná su nòmber awor aki den e. Sí, sí, no, ta. Lo ta bon. Marco, Rudy ku nos ta nos tres si si ku mi tabata nos a karga e grupo ei mas tantu. Lilian de Geus tambe tabata den e grupo. Anto den. Pero boso no boso no hinka hende hoben pa pa pa. Sí, nos a hasié, sí, ami a hasié. Ami ta e ultimo ku a hasi intento ei 2007 mi ta kere lo ta. Semper e no a bisa bo mester enofa enofa sa kon boso kuater boso laga tur e kos para No no oke bo tin bo tin e ta bibu pero riba papel ora kon. Pero no ya ena si ena no tin interes no buski mi hasi. No tin interes. Sa kuando intento mi hasi por ehempel pa pasa ami gusta komparti kos ami nunka mas nunka mi ta tene un kos pa mi si ta asina boso no ta sinta aki na mi dilanti den beku. Ah sa No no te ainda bo por konosi. No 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 mi bai. Ami ta ami ta ami ta no ami no ta kere no bus ku un hende ta ei pa simia bo na mi hende ta bisa un hende por ta ei anto ami a pasa be herencia ata chon ta haciendo bon. Pero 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 nos no pero aki tene cuenta ku nos ta mas bieu ku bo. Si juist pero si ta paso paso mi por haña hende hoben. E konta hende masho. Mi por haña hende hoben. Bo sa cuanto ora cu mi a cuminsa laga chon aki no chon prome ma Belkis Belkis ta e miho presentador sorry chon cu despues di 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 herencia. Ora cu mi a laga Belkis cuminsa e nan a bisa no ta bo mester haci cu ta bo Amo Belkis a bira miho un mes den a mitad den presentacion di e programa Herencia Chon Felix. Asina mi a envolvi hopi hende. Ami no ke ta mará na un posicion, na algo ku mi ta hasi. No, mi ta compartié na tur hende. Corant, corant mi no ta envolvi casi mas den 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 Boneriano. Kende ta Natalie Everts ta hefe di redaccion. Hopi hende ta pero e cos ta keda te plak riba mi. Tur loke ku sali den e corant ei, sea ta bon o malo, ta boy. Anto ami ta wòri, pasobra ya mi a krea un lomba hopi ancho kaba, mi tin un holandesnan ta yama koe un incasseringsvermogen, un kapasidat pa wanta sla hopi fuerte ke mi tur hende por bisa, skirbi loke nan ke, anto ami pero mi nan ta envolvi mas ku korant, masha poko, mi ta skirbi korant simpatiko. Sa historia, cultura cu cosnan y nada mas. Si, tin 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 cosnan cu tin balor importante. Si. Pasobra nos ta wak manera entre otro esun cu a scribi ultimo hoy ta di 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 como ta ta di Brion Kazerne. Ta un lugar cu mi mes tambe mi a conta aki den America cu mi tambe ta tin basta bon recuerdo di dje. Pero bai bek pa pa asunto di Shoma Carolina, Shoma a ku el a bin Boneiru, ku el a bira hefe, mi ta kòrda mi a solisitá, promé ora mi a solisitá pa bira duana, mi a haña mi ku e meneer Eddy Mateo, e di ku mi, si, bo por solisitá pa polis tambe. En bes di buska moda pa trese mi aki, nan ta manda mi polis. Awor mi a bai solisitá na polis, polis a yama mi tambe. Ma pasa dor di tur testnan bai Kòrsou hasi en kos, kere ta bira polis, despues mi a bin Boneiru mi no a bira polis, mi di no mi ta bai bèk duana. Ora mi a bai bèk duana mi a haña mi Shoma Carolina. Anto Shoma mi ta gradisí e hende aki, el hasi bon esfuerso i pone bon riba papel, despues di tempu mi mes ora mi ta den posishon mi por a bai skòmp den tur kosnan. Loke ke el a skibi bon di e persona ke a solisitá paso nan por skibi un kon malo tambe bisa ami aki nan ta parsemi un hende ku por bira e bai trae kon aki Shomar a skibi i mi tin e karta i su kopia ku Shomar a skibi pa su hefenan na Kòrsou pa no balotá un hende ku tin un edukashon tèkniko el a menshoná paso mi tambe Tinie ke mei tambe ta amba skol, Amba skol tambe ta amba. Anto e tempo e ora bo solisitá ta ta amba skol no kaba na ke mei ni amba ki ni milo bai bai bati palu ku heru ku koni otro kaminda no bin buska moda di sinta den kantor pa traha e trabou aki. Pero Shomar a skibi un bon rekomendashon pa mi. Anto ya Shomar a dirigí duana te desèmber 81 el a baha ku penshon. Despues djei nan mi a pidié na varios ocasion di pa carta. Pa e duna mi informashon di duana kon e kosnan a kuminsá seka dje tur ora e ta primintí mi, e ta bisa mi kosnan ta kla i mi ta kue mi tin ku kue nan tres nan bao pero e kosnan ta yega te ku mi no a haña nada di Shomar tokante su karera. Pero despues ku el a baha ku penshon na 81 Clifton Lopez a bin bira duana su hefe einan. Luego despues Lopez a sigui Olivier, Eddie Silié, asina. Ta tu bina ora cana riba la mano di Clifton Lopez ta ta nos hefe cu a bin despues Shomar. Ta ta cana riba la mano verdad? Asina el a bisa cu ta por, pero nos no mira, ami no a mira así, el a prepa, el a bisa cu ta bay prepara tres hende, Lucy Valentin, Luis Coffie cu mi, prepara nos pa nos ta e mihor futbolistanan di Bonaire, nos por bira mihor cu Pele. La hinca nos den un camber un anochi, duna nos un tratamento, pero. Te ta tata di Huug Lopez nai toch? Si. Esaki pa bini entrevista herencia cu cu ta cont di su tata cu ta duanero na Boneiru. Si. Dus e tambe ta tin su su tempo akinan. Luego el a el a bay Kòrsou. Darcy Darcy Lopez tambe ta un di su yunan. Si. Dus e parti boy nos tur a keda ku bunita rekuerdo di Shoma. Si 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 si. Si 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 ku Shoma ta bai Kòrsou bèk. Shoma a bin Boneiru pa keda pero awo mi ta komprendé ku su entiero ta un lugá na Kòrsou. Nos por despedí di dje akinan dia diesinku segun mi. Ta ki dia ta diesinku? Djaluna. Djeinan e nan ta hib'é Kòrsou pa aya nan entiero tuma lugá. Dus pas, laga nos bisa pas na Shuman su su alma, su restu, ku su famianan haña konsuelo pa nan keda kòrda e bon hende ku e ta ta. Awor boy, no se ke papia ku bo ta mi tiki di di loke nan ku ultimamente den aña ku mi ta den fin di aña ku mi ta tin gana di pa bo a bin pa nos ta papia di dje ta di Fugi Kubo. Fui cubo, bon, nos a papia un bia o dos cubo caba di fui cubo su principio aba cuminsa cu un un poco ta pasa un wega aba cuminsa ta colecta cos pone con banda scribi cubo despues ta ki ora e cos a bira un cos serio esey no e cos aki e por keda na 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 gewoon un cos di warda un par di cos. No, desde 98. Aña pasá ta 25 aña no cu fui cubo a cumpli. Pa e motibu ei ta tin un selebrashon. Pero fo'i ku a kuminsá na manera masha simpel, mi mester a saka, mi a skribi un buki di Noord Saliña, historia di Noord Saliña, pueblo di Kunuku Bieu. Ta un buki basta diki, riba doshen pagina, segun mi. Anto mi a bai Prins Bernhard Fonds pa buska fondo pa saka e buki, nan di no, bo sa mi yòn bo hasié via un fundashon. Ya, e ora mi di no, laga mi mes lanta un fundashon. Asina el a kuminsá, anto nos a hasi un, nos a pone metanan hopi amplio ku no solamente saka buki, pero manehá un archivo, traha dokumental, programanan di radio i televishon ku aksento riba kultura, historia i naturalesa. Anto asina el a bira realidat e tempu ei, el a keda eksistí te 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 awe. 25 aña, mi aña aki ta 26 aña i ku bo hasi hopi kos, hopi hende no ta ta mir'é òf no sa. Nos tin un biblioteka ku 5000 buki ku tin di aber ku islanan antiano, riba kultura, historia, ya literatura. E ta e bu e ta e biblioteka di e índole ei mas grandi di e islanan bes. Ke men di sami ku seja na nan bibliotekanan ku bukinan antiano no ta yega ni 10% mi ta kere di loke fo'i ku bo tin na nos kolekshon antiano nos yama Cabo Puemeña Caribense tambe e ta mas grandi sigur tambe ku esun di biblioteka publiko di Boneiru. Biblioteka tin mas buki ku nos, pero bukinan otro idioma ku tin di haber ku otro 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 pais. Nos esun mas grandi. Buki mas bieu, esun buki mas bieu ku nos tin ta di diesocho ochenta segun mi. Ta un buki kasi ta kai fe otro, e yama Curaçao en en e tokante habitantenan di Curaçao, en zijn bewoners segun mi. Asina nos a krea un kolekshon grandi di buki di kua mi ta bisa personalmente mi ta hopi orguyoso. Banda di esei tambe miles, miles, miles di dokumento, di revista, korantnan ku a sali La Cruz, nos tin un parti grandi di La Cruz fe aña sesenta te aña te ora el a stop. Aña 69 segun el a stop. Korant ta ku a sali na Boneiru, un korant manera Siman ku Bubui Cecilia tabata sali nos tin praktikamente henter e kolekshon ei. E Bonaire Report nos tin di el a kuminsá komo Portkol. Anyhow masha hopi informashon abo boso abo sa sigur Bubui kiko tin sin papia mes di e parti di potrèt. Mi ta papia di algu di ami ta kere nos mester tin un miyon potret si no ta mas pasobra bo mester konta e potretnan tambe ku ta sali tur dia den korant ku pa dia ta sali den korant por ta 30 potret den dies dia den dies korant bo tin treshen potret Acorda bon extra kuminsá na 1976 no. Prome 46, 47 aña di potret. Eseinan ta potretnan ku bo mes sa, bo a yega mira nan. Ta men algun 100,000 òf ami ta bisa sigur riba riba un miyon potret nos tin den nos kolekshon. Esei ta un parti hopi importante i e parti di oudio. Prome ku Beko a bin. Ta tin e programa of Beko prome ku Beko a bira ku bo ta grab'é of e ta bai live nos ta tin e programa ei grabá anto e programa ei tambe ta ei bo mes a digitalisá hopi di nan entrevistanan lòs prome ku e tempu di Beko anyhow e parti ei tambe ta hopi nan ta riba archivo boneiru punto com. Esei ta un di nos websitenan. Nos tin mas website, nos tin Fuiku mes tambe su website. Anto ei riba bo ta haña e grabashonnan ei di ya di e programa Beku e tempu ei. Entrevistanan lòs tambe ku mi a hasi hopi bia ku hopi hende. Nan tur ta riba e kos. Nan tur ta riba asesibel pa tur hende no. Esei ta nos meta tambe. Anto bo tin e programa Herencia ku a keda deklará komo Memoria di Mundu, Memory of the World. Ku e nan mester kende Boneiru mes no ta realisá kiko e logro ei ta enserá. Ta masha tiki programa na mundu a yega na E nivel ei ku bo tin un seri di programa konsistente ke men fe aña 2000 te ku awor aki grabá di hendenan ku hopi nan no tei mas. Kaba shoma a muri bam nos a kohe su programa nos a pas'é. Edwin Elana a muri nos tin e programa. Yu Binar a muri na Aruba siman pasá. Nos tin dos programa kuné. I mas hende ku a ku no ta ei mas. I no solamente di Boneiru pero tambe di otro isla tambe. Nos a graba na Kòrsou i Aruba regularmente, Sint Maarten nos a graba, na Saba, Statia, nos bai Hulanda tambe na un okashon a graba e ultimo Seurnan di Roosendaal ku ta tin na Hulanda. Ya, kantidat di hende importante i menos importante ke men ta basta programa nos tin. Sorry. Oyente, oyente bon dia, bo ta den aire? Bobo, Boy i Chon i tambe e otro Boy tambe. Na prome lugar Mi kier a manda un profundo kondolensia di Samuel Gilbert Seraus i su famia pa Carolina. E ta algu ku mester bisa ku e pueblo bonderiano aki lo sinti su falta pasobra el a hasi un bon trabou aki na Boneiru. Mi ta bai konta algu ku Carolina a hasi pa mi, pasobra un negoshante. Ora bo ta salí for di bou di un pal di watapana, bo tin ku pasa hopi tramba pa bo por sigui. Ta na momentunan ku mi mester a bai buska algun ekipo mas profeshonal pa mi a sigui ku deseonan di mi tata i mi mama. Mi a yami den hopi problema pa pasa e e kaminda ei i ku mi por a logra. Shoma tabata hefe di duana, lokual ku Ubaldo Antony ta bisa i tambe ku e Antony Antony mes ta bisa ku la yuda Antony hopi den Antony su siñansa pa bira de duanero i bai bira hefe di duana. E homber ki tambe a yuda mi. El a yuda mi pa tocante manera yega na un tax holiday. Antobra mi a cana tur e caminanan ei pasobra no ta un dos tres bo por yega pa bira manera boy. Boy tambe a cana su caminanan. Un ta pa loco bo ta yega, pero mi ta bisa scondi. Carolina tabata yuda mi, e tabata hinca mi den kantoor ey, e tabata siña mi kico mi mester haci. El a duna mi hopi hopi experiencia. I tambe mi kier a manda un profundo karor, un kondolensia pa su yu, tantu Bertje i tambe Ramiro. Tambe tin e karakter meskos ku nan tata. Esun muhénan bon, mi no ta tin muchu, mi tabata konosé nan mes bon bon, pero Di profundo di mi kurason i di famia Saraus, Samuel Gilbert Saraus, mi ta manda un profundo kondolensia i hopi forsa pa e pèrdida di nan tata. Masha danki Bubu ku bo a permití mi drenta den bo programa. Danki Ibi. Danki Ibi. Mor bon dia. Si Ibi a amplia riba e parti di loke ku Shoma a hasi. Hopi bia loke el a menshoná dor ku na Boneiru, mi no sa na Boneiru so, nos tin un manera ku hopi bia nos no ta buska informashon. Un stranhero ta yega. E ke bai hasi algu, e ta bisa, oke, mi ta bai na duana, mi ta bai buska informashon. Un boneriano òf nos hende lokal no ta hasi e kos ei, i ora bo mira ku un stranhero por ta su kosnan ta kana, nan ta kritiká, nan ta bisa, si, pero ta ta nan ta hasi yu tera, nan ta kontra yu tera, pero yu tera no ta yega asina. Bo sa tempu ku mi a sinta komo hefe di duana, Mayoria hende ku ta buska informashon ta stranhero. Hende lokal nan no ta buska informashon pasobra aparentemente nan ta pensa ku nan sa e kos kon e ta bai kaba. Òf e kos tin ku bai outomátiko. Sí, nan ta mira e stranhero ta haña e tax holiday, nan ta buska ta esei kiko e kos ta asina ei, pero i mi a menshoná e bèrdat ku E shoma a yud'é. Pero boy, ba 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 pasa rápido over di boso ta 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 tres kos, bo ta papia di herensia, bo ta papia di fuhikua, bo papia di extra, awor tur kos ei ta bo mes. Awor. No tabata tur kos ta eso. Ta nèmi ta ta nèmi ta wak un chèns. Herensia chon ta ei, chon ta ta herensia, Felix ta herensia. No ta wak ta nèmi ta wak un chèns den Bulandeng pasobra mi Archivo. Archivo ta Emma, mi mester menshoná Emma. No, no, mi tin ku bisa. No, no, e wak e lider di proyekto, hende ku ta atendé ku ku a pone ku ku bo ta loke ta ora aki ta Emma. Emma Prat. Si, si. Pero mi tin un. Ami no ta hende, ami no ta hende di organisashon, bo konosé mi. Mi tin un trese pida dilanti. Emma ta tei tempu ku el a kuminsá. Ora bo a kuminsá bo a splika ku bo a kuminsá. Pero ta tin mas hende a yuda. Ken ta e hendenan ta yuda ku formashon di inter inter e organisashon Fujikubo? Òf taba kuminsá hasi tur kos? Ta tin hende ku a kuminsá yuda bo archivo ku tur eseinan pone ku nan den otro? Nos ta tin Arthur Sealy den kuminsamentu ku ta yuda, ta tin e no sa ta tin. Tin masha hende. Ora ku ku herensia a bira realidat e ora ei a envolví mas hende pa pa produsí e programa. Beku tambe so ta hasi beku. Obviamente ta despues pa seba boso pasobra mi ta mira den boso dos aki hendenan ku tin e kualidat pa hasié. No, ma pero si, ma pero ora bo tin un organisashon ku a para bira asina aki e ta tin un kaminda el a kuminsá. Anto hopi bia un hende ta bisa, manera awor aki mes a para bira tabata e figura, bo bo bisa fugi ku bo ta boy bo ta mira bo dilanti. Pero ta tin hende tur manera pa buska yudansa, ta tin hende ka saka man yuda e kos a kristalisa. Ta tin hende boluntario ku a yuda semper. Te ainda tin boluntario, tin hende ku ta bini nan un bia pa siman. Anto loke bo sa mi ta aprecia ta e hecho ta ku ta hopi bia nan ta zona hulandes europeonan. Anto ta nan ta esnan ku a mi ta bisa e franco ta esnan ku a duna un aporte komo boluntario mucho mas grandi ku kualkier di nos mes hendenan. Awor aki mes nos tin Hans, nos tin Latier, Joost, asina ei nan a A mi ta sinti falta ku eksepshon di un chon ku un Jenny Purier ku tambe ta aktivo, Rose tambe. Tin un par di hende ku ta bin yuda einan pero bo sa mi ta sinti falta di nos aporte di nos mes hendenan. Ora bo hasi un yamada no boys pa trabou boluntario tin di nos hendenan ku ta reakshoná pero hopi bia. Ta hulandes europeo ku ta ku ta ku ta hasié. Asi di kon ku di kon bo ta kere? Bo ta hende ta kere bo ta gana serio nan kabes. Ya, bo pensa ku hende. Laga mi bisa bo kono bo bisa publikamente ku nunka mi a gana ni un sèn ku trabou di di Fuikuma ni un sèn. Anto dos ku nos a nos tin kontrakto di kuido ku gobièrnu. Nos ta obligá na duna nan e relato finansiero, ke mi ta kere konekta públiko tur hende por pidi nan via e lei di openbaarheid van bestuur ei bai wak. Ta bo ta mester ku Fuikubo, no ta mira ku mi a gana ni un sèn preto ku Fuikubo, ku herensia, nunka, nunka. Al kontrario, mi abo ta. Abo sa, mi ta hinka hopi sèn den e kos ei na. Na espasio ku normalmente bo mester bo mes por hür anto bo ta pone disposishon mi ta mi ta hasi pasobra mi gust'é pero ta bon ami a gana mi sèn ku korant esei ta mi ta mi trabou mi profeshon pa añanan kaba kiamente e parti di gana sèn riba kabes di hende lupida lupida Pero ta tin un temporada òf mi sa ku ta. E ta na bida, usando bo palabra, pero bo a kuminsá puntra pa boluntarionan nobo, hóbennan ku tin interes. Mañana manda un nòmber pa bo. Ta e persona ta puntra mi, Kon a para? Mi a bisa, mi a mand'é duna bo nòmber, keseinan. E ta interesá pa bira un hende pa entrevistá. Pero pa entrevista no, entrevista nos tin hende caba, ta abo y nos tin Felix, no nos por. E persona bisa mi, por ehempel, bo sa, mi ta gusta e cos cu bo ta haci, mi tambe lo ke yega. Pero tin bia bo ta gusta e cos, pero bo ta, mi ta bisa, mi sa. Pero tin cu bini, anto bo tin cu atende pa e sa cu ta esaki ta e cos por ta. Ora ki haña informashon ta bisa, ah caramba, otro un koki, otro un taka aki ta mas interesante bèrdat. Wak, e herensia no, no, pero lami splika bo di herensia. Herensia nos tin programa aki ku bo bai te aprel nei sinku nos pensa, òf aprel no, mei nei mes. Lami splika bo di Aruba por ehèmpel ki nos a konta, siman ki nos ta konta mi tin dieseis programa grabá ku pasa ainda. Di Kòrsou tambe tin un par, di Boneiru tambe nos tin masha hopi mes, nos tin tres programa grabá, por ehèmpel ku Marichi Frans ku no a pasa ainda. Ke men na sierto momento e parti di boluntario ku nos mester tin nan pa traha, bo sa den archivo e tipo di trabounan. Herensia nos tin, ora ku mi ta kere nos tin. Sufisiente hende, hende ku bo ta bisa ei ya un dia ta yega ku mi ta papia kuné. Anto pa nan ripará tambe kon ta manera bo ta pensa e ta bai. Ora bo ta pará pa pafó, achon bo ripará den kuminsamentu kuné bo ta kuminsá pero bo bo ta kòrda kla kla e promé bia ku bo a graba e programa ta ku Dui Felida si ku mi. Anto despues un rato despues di mas o menos mei ora Shon a para programa y di con e boy bisa mi sa kico mi a puntra meneer ke anto boso a bay toca bo ta acorda esey? Si e ta facil e ta facil pa bo mantene un ora largo anto mi ta repara hopi bia boso ta bin cu papel Felix tambe ami ta bin cu papel y ami ta yega bay anto bo tin cu yena e cincuenta minuut y Pasobra tin bia tin bia e ta bay segun bo. Bo plan di riba papel. Pasobra depende ki kende No, este esei a mi ta, si, e ta, e ta fácil, abo, abo sa ke no ta fácil tok. Ke men bo, bo, bo sa, ora bo ta mir'é, bo ta bisa e ta fácil, ta fácil. Ami a kustumá paso, ya, mi tin añanan hasié. Anto mi mester menshoná tambe e Trabou ku nan tras di kamera ta hasi, nan ta bin dilanti, pero bo tin Anneke awor aki ku ta maestral riba e tereno ei ku e ta hinka e programanan den otro. Mi tin Jorge Gonzales, mi tin Mari Santiago, mi tin Cliff. Cliff ta esun a graba e prome herensia ku ta ku Chemi ku Jose. Anto Ivan. Ivan si mi wak, mi bisa ku pa mi Ivan tabata esun ku ta tin un kurason mas grandi pa herensia. Amo ki ta lanta drumi ku herensia den su kabes. Anto nos a pasa tambe hopi kos interesante, nos a bai Ecuador huntu, nos a bai Colombia, Guajira, lugar einan. Ku tene nòmber so bo ta spanta. Ku nos a bay graba hendenan grandi aynan. Kimen tin mas hende enbolbí ku herensia. Enton nos ku ta dilanti e kamera so, pero tin hende patras di e kamera ku ta hasi un trabou enorme. Enton aynan nan hinka tambe hende hóben den dje. Bo ta mira un Gerrit Angela ku a graba hopi herensia. Enton último tempu aki tambe. Aina si bo ta mira ku tin interes di e hóbennan i nan ta interesá tambe pa skucha e storianan ku ta bin dilanti. Kimen tin tin. Interesante no? Awor e e bandera di UNESCO ku ta e ta bula na na ofisina ya na na na. No no ami sa ki ami sa kiko ami ta buska e kon ei tampoko pa sa ta gewoon a lanta tende no pasobra ami ta hasi kos kla. Bo no wòrdu ku rekonosmentu òf no rekonosmentu. Si, pero ora ku ne e haña publisidat ku tur hende sa tòg. Si, pero ami sa ki ami sa ku mester hisa bandera òf laga ami sa mi ta hasi mi ko kla. Bo ku manda ta esei tambe. Pero e ta un rekonosementu grandi tòg? Si, si, esei si ta un hecho, ta un kos grandi ku niun na Antia no konosé e kos ei. Ya. No, e ta un kos grandi, e ta un kos grandi. Nos tin un hende? Si. Ah, Boris a mustra ku tempu a kaba boy. Tempu a kaba. Danki pa. Danki Jozak, tempu a kaba. Danki pa bin sika nos hoy mainta ku nos por a kombersa un poko. Anto nos lo bolbe invita moto un bia pa nos kombersa riba otro un tema. Chon. Sí, ya nos ora yega, nos semper mi ta wak, keda wak e oloshi, e oloshi ta nos enemigo, eh. Pero ya un sobra nos nada mas di gradisí nos oyentenan, televidentenan y te otro un bia ku Dios ke. Bon, oyente esaki ta beko p'e siman aki te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chens pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos.